kal sung tonpih Topa tungah lungdam ko bek tham lo in ah tuni in ah i zak ding thu, i zak ding late tungtawn in ah Topa in a thakin ei hong hopih nading, kei a dingin Topa tuni in nangman nong deihsak thu hong gen in hopih in, tha hong guan in ci-in ah i vekpi in khatvei Topa tawh kiap khawm in thu ngen khawm ni, thu ngen khawm ni. Topa Pasian, na tungah lungdam thu kong ko hi. Khanlawhna pha nong ngahsak a Topa, zingsang nangmah bawlsa khuavak pha tawh na hong piakkhop, nangmah hehpihna thak, nangmah hoihna le nong itna thakte lungdam thu kong ko hi. A bei ngei lo nong itna lungdam thu kong ko hi. A kiam ngei lo nong hehpihna thuphate na min kong phat hi Topa. Zingsang nisuah simin ah nong itna thak a thak Topa Pasian hong sangsak hong ngahsak in ah, na hehpihna thakte zingsang simin nong ngahsak nong sangsak lungdam thu kong ko hi. Nangmah kepna cinnate hang pekin ah, nangmah hehpihna hang pekin Topa tuni zingsang in ah na kiang hong zuan khawm thei ka hi uh hi Topa. Na kiang hong naih thei ka hi uh hi Topa. Jesu hih na sisan hang hi. Na sisan hangin nang tawh kinai takin ah, aw, hong nungtasak in na kiang zuan theisak Topa Jesu na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni in Topa Pasian keimah a dingin ah Topa Pasian nangman nong deihsak thute hong gen ta in, ka vekpi a ding Pa Pasian pailam ciahlam kibang lo, na kiang pan hong pai thupha, na kiang pan hong pai hopihna thak, na kiang pan hong pai tha thakte tawh inn lam a zuan kim dingin, damna thak tawh inn lam a zuan kim dingin nangman mi kim thupha hong pia in. Ka lunggulhna hong thei Pasian, tuni in ah ka lunggulhna om bangun nangman na hong sem in thupha hong pia in ci-in Topa Jesu min suangin nangmah khut vanglian sung kong kiap hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Lam kung lang Kumpa ka kiang hong nai ciang, bangbang hong kim le lang la om nawn lo. Huihpi guahpi sak ding a, a khut kuak sung muanhuai. Khatvei lai lam hong la Kumpa. Lam hong la Kumpa ka kiang hong nai ciang, bangbang hong kim le lang la om nawn. Huihpi guahpi te hong daisak ding, te hong daisak ding a, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kim le lang la om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Itna tawh, itna tawh a ang sung kim hong ciang, kilemna Kha Siangtho hong hilh a, Pasian khut in kei hong kip zawh ciang, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung, a khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kim le lang la om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Ka kha kei hong nusia nawn lo. Hong itna khau tasa zo om nawn lo. Tasa zo om. Ka thei hi, amah in hong kem den ding. Amen. Oh, a khut kuak sung muanhuai hi. Muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kim le lang la om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. I vekpi in khut beng ziahziah ni, i biak Topa Pasian phat. A khut kuak sungah a um i biak Topa hi. A tawntung pan a tawntung dongin a hong kem den i biak Topa Pasian. Tua Topa phattak in a biaktak Pasian hi. I lungsim khempeuh sung khen amah phat khawm hi ziahziah lai ding hiam? Ka kha kemte hong nusia ngei nawn lo ding. Ka kha kemte hong nusia nawn lo ding. Hong itna khau tatsa zong nawn lo. Ka thei hi, amah in hong kem na ding. Oh, a khutkuak sung muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai. Khat vei lai ka kha kem. Ka kha kem, kei hong nusia nawn lo ding. Hong itna khau ka tatsa zong um. Ka thei hi, amah in hong kem den ding. Topa tungah lungmuang ve, a khutkuak sung muanhuai hi. Muanhuai hi, a khutkuak sung, a khutkuak sung muanhuai hi, a khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong hi, kei hong la nawn lo. A khutkuak sung muanhuai, a khutkuak sung muanhuai hi, a khutkuak sung muanhuai hi, a khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kim ve la. Kim ve la. Nawn lo, a khutkuak sung muanhuai hi, a khutkuak sung, a khutkuak sung muanhuai hi, a khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kim ve hang la um nawn lo, a khutkuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kim ve la, bangbang hong kim ve hang la um nawn lo, a khutkuak sung muanhuai hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing ni suak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Topa nong hehpihna it bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thaksuak den hi. Nong hehpihna hehpih ding a dang om lo. Topa nong hehpihna, Topa nong hehpihna it bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thaksuak den hi. Nong hehpihna hehpih ding a dang om lo. Haksat hun ciang, haksat hun ciang nong ompih den hi. Amen. Lam dong lam den hi. Ka dah hun ciang nong hehnem den hi. Kei a ding ka lawm hoih pen nang na hi. Amen. Topa nong hehpihna it bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thaksuak den hi. Nong hehpihna hehpih ding a dang om lo. Ka mailam hun, ka mailam hun ding nang khut sung om hi. Nang sungah lungmuang in om hi. nusiang hi lo, hong nusiang hi lo. Mawh in khial mah ta leh, a tawntung nong ompih den hi. Amen, halleluiah. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna hehpih ding a dang om. Topa nong hehpihna, Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo. Topa itna kikhel hun nei ngei lo. Oh, halleluiah, Topa nong itna lungdam ing ei. Nong hehpihna in lungdam ing ei. I biak Topa Pasian nong itna lungngai kawmin amah tawh lungdam ko ding hi hang. Topa lungdam ing ei. Halleluiah. I bang lo ka nuntakna nong it hi. Oh, phawk tham lo ka nuntakna nong phawk a, oh, a hun hunin nangmah hehpihna hong sangsak in. A hun hunin nangmah itna thak hong kingsak Topa. Zingsang nisuah simin itna thak, hehpihna thak tawh hong dawntuah den Topa. Oh, Jesu. Haksat hun ciang nong ompih den hi. Hong hu in lam nong lak den hi. Ka dah hun ciang, ka dah nong hehnem den hi. A tawntungin ka lawmhoih pen nang na hi. Ka lawmhoih pen nang na hi. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna hehpih ding a dang om lo. Ka mailam hun, ka mailam hun ding nang khut sung om hi. Nang sungah, oh Topa, hong nusia ngei lo, hong nusia ngei lo. Mawh in khial mah ta leh, a tawntung hong nusia ngei lo, hong ompih den Topa. Nong hehpihna kicing ei. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna hehpih ding a dang om. Topa nong hehpihna, Topa nong hehpihna i bang lo, i bang lo kei a ding kicing hi. Oh, halleluiah, bei hun, kikhel hun nei ngei lo. Halleluiah. Zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna hehpih ding a dang om lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam, hong itna kam gen zawh hi lo. Amen. Ka kam in gen khin zo keng ta, Topa nong itna lian lua e, nong itna Jesu in. Halleluiah. In keimah hong itna kam a gen zawh si ung Topa. Kilawm lopi i, ngaihbang lo, phawk tham lopi mah nangmah it pente nong hihsak manin lungdam ung. Pa aw, tu zingsang in ah nong itna thu khatvei a zai zaw in a thuk zaw in kote nong telsak manin zong na min kong phat uh hi. A banin na kammal tungtawn pan nangmah phatna le late panin ah a lianzaw nong itna, kote khuak tawh tel zawh loh ding nangmah hehpihna a kicing zaw in kote hong hilh ta in. Mi kim tung nangmah thupha a lamdang nong pia in ci-in Topa Jesu min suang lungna tungah lungdam thu hong ko in na khut sung kong ki-ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian. I vekpi in tu kei ni. Zingkal pha. Zingkal pha. Lungdam hang ei, Pasian thupha tawh hih bangin ah, September kha 23 dong Pasian hong kalsuanpih a, biakpiakna nei thei tun Bible study zom ding hang a, tukal pen Johan a lian 17, a neu 20 panin ah 26 sung hong ngen ding hi. Johan a lian 17, a neu 20 panin ah 26 hong ngen ding hi. A lem le projector pan den ciang hong thusak un la. I Johan sungah, a lian 17 sungah a kidawk, a kizom toto pen bang hiam cih leh i Topa i thungetna hi. Mate lian 6 sungah i Topa in thunget zia ding ei hong hilh in ah, thunget zia ding ei hong hilh a, tun Johan 17 ciang i Topa in ei a ding thu hong ngetsak kik. I Topa limlim in thu a ngen kik hi in ah, hih tengah thunget zia, a thungetna nam thum in kikhen thei in ah, tang 1na pan in ah, Johan 17, tang 1na pan 5na i et teh, Topa Jesu in kua a ding ngen hiam cih leh amah mah a ding thu ngen hi. Amah mah a ding thu ngen hi. A banah tang 6na le 19 a tun teh, kuate a ding thu ngen hiam cih leh ama nung a zui, aman ama maban a zom dia a teel ngiat a nungzuite a ding thu ngetsak hi. Khatna amah mah a ding, ciang a nungzuite a ding. Tuni a i sin ding pen kuate a ding thu a ngetsakna hiam cih leh thu um mi khempeuh a ding thu a ngetsakna hi. Tua ciang Johan a lian 17 pen thungetna, a vekin thungetna hi. A lem le Lai Siangtho simkhawm ni mate. Hih tengah thungetna i gensa mah bang kimu a, tua thungetna i a bulpi, Topa Jesu thungetna i bulpi pen bang hiam cih leh nungzuite kipumkhat theih nading, thu um mi khempeuh i kipumkhat theih nading, tua pen a thunget bulpi na hi hi. A thunget bulpi kipumkhat theih nading na hi. A ngimna, thungetna i ngimna pen nam nih om a, khatna bang hiam cih leh tang 21na zong om, 23na zong om. Keimah in, nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up nading. Kei thu a hong pai hi loin nangmah in hong sawlna ding uh hi. A nihna ah bang hiam cih leh, kei na hong it zah mah bang amaute na itna thu. Kei nong it mahmah hi, tua mah bang liantekin hih mite na it mahmahna thu a theih nading uh hi ci. A thungetna pen kipumkhat nang thungetna hi a, tua kipumkhat nang a thungetna a hang pen Tapa pen Pa i a sawl ahihna i theih nang le Pa'n Tapa a it mahmah bangin ei zong hong it mahmahna i tel theih nang thungetna hi yue chet. Tua teng na hi. Tua leh hih tengah a gen kipumkhatna cih pen bangdan kipumkhatna hiam i cih ciangin ah, 21 ah, 22, 23 en lehang, khat sungah, Pa sungah Tapa om a, Tapa sungah Pa om hi. Tua mah bangin thu um mite sungah Tapa om a, Tapa sungah thu um mite om hi. Bang a gen nop hiam cih leh khat le khat kizom tuah. Khat bekin order pia ziau in ah na sem kimang cih nam hi lo a, kizom ngiat. Aman zong ei hong zom, en zong amah zom. Ama sungah zong ei om, ei sungah zong amah om, ki-om tuah, kizom tuah le ki-om tuah. A Mangin hi leh mutual relationship le mutual indwelling, om ki-om tuah hi. Ei sungah amah om a, ama sungah zong ei om. Tua pen pumkhat nading i pianzia hi. Khat i thuneihna tawh hi dan vaihawm ziau ding, hih dan na hih vo cih ziau nam kipumkhatna na hi lo hi. Tua kipumkhatna i neih theih nading Pa'n thu hong ngetsakna, Tapa kiangah, Tapa in ah Pa kiangah thu hong ngetsakna a foundation, a bulpi pen bang hiam cih leh Pa le Tapa i neih kipumkhatna, tua pen i foundation ding na hi kik hi. Ei tawm thu a, ei hanciam zawh tawm thu a kipumkhatna a nei thei ding nam hi lo hang a, i neih theih ding a model pen, a foundation pen Pa le Tapa i kipumkhatna model foundation na hi hi. Tang 21na bang na ci hiam cih leh, ei tegel pawlkhat i hih mah bangin, ei tegel pawlkhat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen ci. Amen. Pa le Tapa pen pumkhatin pawlkhatin a om pen tua ciang tawh mansak lo in ah, tua kipawl bang lian tektekin thu um mite zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen a cihna hi. Hih lam ngen vo maw? Pa le Tapa pawlkhat ahih mah banga tua kipawlkhatna bang liantekin hih lamah a thak community thak ahi thu um mite zong hih kipawlna thakah hong lut uh hen. Kipawlna thakah hong pawm uh hen cih a zotna na hi hi. Tua ahih leh tang 22na ah tua banga kipumkhatna i neih theih nadingin a cause, ahih kei leh bangin hong neisak thei ding hiam? Pa le Tapa i neih kipumkhatna sungah ei thu um mite in bangci bangin ah pawm thei ding i hiam cih i et ciangin bang na mu hiam cih Topa Jesu'n, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat a suah theih nadingin keima tungah na hong piak pianzia mah amaute ka tungah ka pia hi ci. Ei tegel pumkhat i hih theihna pen bang hang hiam cih leh pianzia a kibat man hi. Tua mah bang ei pumkhat i hih bang lianin amau zong ei tawh pumkhat a suah theih nadingin tua pianzia mah amau tung ka pia hi ci. Mihing i pianzia kibang kei leh kikhawl thei lo mate. I level kibang kei leh, i ngaihsut kibang kei leh, i hihna kibang kei leh, bangbang i ci zonga i kibat theih nading common ground om thei lo i mana kipumkhatna suak thei lo. Hih tengah pianzia i cih pen Mangah glory ci-in na na gen a, a Lai Siangtho siamte na genna ah glory cih pen Pasian i hihna a vangliatna a lahkhiatna, Pasian i hoihnate a pulakna, Pasian i ngimnate a lahkhiatna hi ci. A banah bang ci? Tua bangah Pasian i hihna, Pasian i deihnate a lakkhia maimai hi lo in ah, a Pasian mahmah pen hong kipiakhia hi ci. Tapa in kei pianzia amau ka pia hi a cih teh, kei mahmah amau tungah kipia ta hi. Amau tungah kipia ta hi. Tua ahih manin ei tegel in i neih khop pianzia pen Johan a lian 1 a neu 1 sungah sim leng, thu om a, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua amah pen Pasian mah hi ci ve maw? Tua pianzia tek mah pen amau tungah ka pia ta hi ci. Tua ahih manin pianzia, Pa le Tapa i neih pianzia kibang pen nungzuite, thu umte zong tua pianzia kibang nei ta ding ahih manin pumkhat in om thei ta ding hi ci. Hih tengah tua le tua pianzia a cih in thu um mite Pasian suak ding a hiam ci? Hi lo hi. Bang pianzia a gennopna hiam cih, tawntung nuntakna pianzia a gennopna. Amen. Tang 3na, Johan a lian 17 tang 3na ah tua thu teltaka na na gen a, tawntung nuntakna ci na na gen hi. Tua ahih ciangin tua pianzia, Pa le Tapa i neih pianzia ei tungah hong pia ta ahih manin, Pa le Tapa i neih khop pumkhatna sungah ei thu um mite in va pawm thei ta hi hang. Tua hang bekin ah pumkhat in a om thei ding i hi hi. Tua le tua pumkhat pen bangbang in ah na sem hiam, kimu thei hiam cih leh, slide dang khat pai ni maw. Johan a lian 14 a neu 10 pan ah 11na ah bang na ci hiam cih leh, Pa tawh pumkhat ka hihna thu hoihtakin hong um un. Pa tawh pumkhat ka hihna uh, Pa tawh pumkhat ka hihna hoihtakin hong um un. A Mangah, I am in the Father. Kei pen ka Pa sungah om hing. A ban ah na pai lai uh. Kei pen ka Pa sungah om hing ci. I am in the Father. The Father is in me. Ka Pa zong pen kei sungah hong om hi ci. Kei pen ka Pa sungah om hing. Tua mah bang ka Pa zong kei sungah hong om hi ci. Johan a lian 17:21 ah tua mah na gen in ah, ei tegel pawlkhat i hih mah bangin, a Mang lai-ah, you are in me, Pa, nang pen kei sungah om ci-in ah, I am in you. Kei zong nang sungah om hing. Gennopna bang hiam cih leh kipumkhatna i neih theih nangin ah, a Pa sungah Tapa om a, Tapa sungah a Pa zong om hi. A nih un kizom tuah uh a, kammal dang gen lai ni ci leng, a nih un ah ki-om tuah uh hi. Zomite in ciamnuih a i gen zel mate. I omna mun inn pen gua inn, gua tawh a kilam inn, gua tawh inn a kilam inn sungah a kua a om pen, a mi om. A mi in bang ne, gua tuai ne. Tua hi ciah bang ci, gua aw, nang sungah kei ka om a, kei sungah nang na om hi. Ki-om tuah ahi ve maw? Ya, a lim a na etsak leu cian, Pa a cih a gual pen sungah Tapa om hi. Tua mah bangin Tapa i sungah zong Pa om hi. Ki-om tuah uh hi, kizom tuah uh hi. A banah next slide na hihsak lai uh. A nihna ah, thu um mite le Ta, Tapa i kizopna. Johan a lian 14, 20na bang na ci hiam cih leh, note sungah ka hong om mah bangin keima sungah na om uh hi. No thu um mite kiangah a genna hi-in ah, no sungah kei hong om ta hi. Tua mah bang kei sungah zong thu um mite no hong om uh teh. You are in me. Thu um mite, no kei sungah hong om uh teh. Tua mah bang kei no sungah hong om ing ci. I limlahna ah Tapa i sungah thu um mite a sungah na om hi. Tua mah bang thu um mite sungah Tapa a limah na na om hi. A banah pai ni maw? Tua ahih leh Tapa sungah Pa om, Pa sungah Tapa om khat, kizopna khat. A kizopna nih pen Tapa sungah thu um mite om, thu um mite sungah Tapa om. Tua ahih leh Pa, Tapa le thu um mite kizopna pen bang dan hiam cih leh, Johan 14:20na sungah a Lai Siangtho ah, I am in my Father. Kei pen ka Pa sungah ka om hi ci a tungma pen limah Pa sungah Tapa om hi. A lim nihna sungah tua mah bangin, you are in me. No thu um mite pen kei sungah ahi, Tapa sungah om hi ci. A nuai a limah Tapa sungah thu um mite om hi. Tuate gel i gawmkhop ciang bang kimu hiam cih leh, Pa sungah a lim thumna a gol pen hi a, Pa sungah Tapa omin Tapa sungah thu um mite om hi. Amen. Pa le Tapa i pumkhat hihna sungah Tapa tungtawnin ei pen tua pumkhatna sungah hong hel na hi gige hi. A ban slide khat pai lai ni maw? Johan lian 17:23 ah Topa Jesu in ci hi, I in them. Kei pen hih thu um mite sungah om hing ci. Tua mah bangin Pa aw, you in me, nang pen kei sungah om hi teh ci. A lim khatna ah thu um mite sungah Tapa om hi. I Zolai Siangtho bel omkhawm ci ziau hi. Omkhawm ci ziau hi. A hiang a Kawl le Mangah in, a sungah cih kammal na thuak zat zaw hi. Thu um mite sungah Tapa om hi. Tapa sungah Pa om hi. A nihna a nuai-ah pen a maw, Tapa sungah Pa om hi. Tua ciang tuate gel i gawm teh, thu um mite sungah Tapa om mah bangin Tapa sungah Pa hong om hi. I gennopna ah, a lim a tunga pen le tua pen ah i gennopna ah, Pa, Tapa, thu um mite, thu um mite, Tapa, Pa, a veka ki-om tuah hihna kigen nuam hi. Kipumkhatna pen kip mahmah ta hihna hi. Lungdam ei, i slide pen Lai Siangtho lamah na khinsak leuleu inla. Tua hileh tua pumkhatna i a hang pen bang hiam? A context pen bang hiam cihleh Tapa Jesu Khazih hi. Amen. Pa tawh i pan zongin a laizangah Pa le thu um mite kikalah hong gawm tuah pen Tapa hi. Thu um mite tawh i pat ciangin a thu um mite le Pa kikalah hong gawm tuah pen Tapa hi. Tua man Topa Jesu in Johan 14na sungah bang na ci hiam? Kei tawh lo ngalin, kei tungtawn loin kuamah ka Pa kiang tung ngei lo ding hi. Ka Pa le lei thu um mite kizopna pen Tapa ahi Jesu tolh loh phamawh hi ci-in omna hi. A banah pai ni a, tua le tua pumkhatna i lim le mel pen bang hiam cihleh tang 23na ah na kigelh a, tang 23na, kei na hong it mah bangin amaute na itna thu a theih nangun. I pumkhatna i a lim le mel pen itna hi. Johan masa lian 4 neu 8 ah bang ci hiam cih, Pasian pen itna hi ci. Tua itna Pasian pen Pa le Tapa pumkhat ahi theihna pen itna sungah hi a, Pa in ah Tapa a it bang lianin pia khat zong kiam loin, percent khat zong kiam loin, Pa in ah thu um mite it hi ci. Tua ahih manin tua a ngah pumkhatna i lim le mel pen itna i lim le mel hi ci. A banah pai ding hang a, Johan a lian 17, 25 pan ah 26 simkhawm leuleu ni, i Lai Siangtho munah. Johan a neu 25, 26. A siangtho ka Pasian aw, leitung mite in nang a hong theih loh hangin kei in kong thei hi. Hih mite in kei nong sawlpa ka hihna a thei uh hi. A banah 26. Keimah in amaute sungah ka om nadingin nangma min amaute kiangah ka lak zo a, ka lak lai ding hi, ci-in thu a ngen hi. Lungdam ei, 25 tawm na laksak kik o maw. Bad news le good news om hi. Bad news pen bang hiam cih leh leitung mite in nang hong thei lo hi. Leitung mite in nang hong thei. Good news pen bang, ahi hang Pa aw, ken nang hong thei hi. Tua bek tham loin hih mite in zong kei pen nong sawlpa hih lam hong thei ta uh hi. Good news. Bad news le good news na kihel hi. 26na na kinsak leuleu le. 20na. Ok. Hih tengah kei nong it bangin amaute sungah om a, keimah in amaute sungah ka om nadingin nangma min amaute kiangah ka lak zo a ci. Nangma min amaute tungah ka lak zo a ci. A min lak i cihteh, gen i cihteh, information a piang, a pia cih ciang hi lo hi. A min pen tua hi, ama min pen tua hi cih ciang hi lo a. Nang thu pen amau tawh meihset khin hi ing. Na itna pen amau tawh gawm khin, amau kiangah pia khin hi ing. Intimate relationship a gen nopna hi. Thu theih banga thei ziau cih hi lo a, kizopna kip a neih theih nadingin bulpat khin ta hi ing ci. A banah aman bang ci, ka gen lailai ding hi ci, ka lak lai ding hi. Lai Siangtho siamten a genteh bang a cihna hiam cih leh, Topa Jesuh in hong pai ding hunah a thuak ding gimnate, thawhkikna thu tungtawnin ah na ziate, na itnate gen lai ding hi a cihna hi ci. A banah tua bek hi lo a, Johan 14 ah zong thawhkik khitte zong amau kiangah ka kihilh lai ding, ka kong kilak kik ding hi ci. Bek tham loin tua mah bangin ah Johan 16, 12 pan ah 25 lam en le hang. Kong gengen thute tun tel zo lo hi uh teh, kong gen hang sang zo lo hi uh teh. Ahi hang tua hun ciang Kha Siangtho in tua kong gengente mah khatvei hong gen lai ding hi ci. Tua ciang kong hih tengah Lai Siangtho a gen, ka lak lai ding hi a cih pen, ka gen thu pen kizom toto lai ding hi. Finish hi lo hi, done hi lo hi. Kizom suak nasep hi lai ding hi ci a gen nopna hi. Tuni i thusin teng i khupna in ah gen ni ci leng, Topa Jesu i thungetna a bulpi pen bang hiam? Kipumkhat nading thungetna hi. Tua kipumkhat nading thungetna i a ngimna pen bang hiam cih leh, Tapa pen Pa i sawl ahihna i tel nang le, Pa in ah Tapa a it mahmah itna lian bangin ah leitung mite, amah a um mite hong it hi ci i tel nang hi. Tua itna i neih theih nadingin, tua Pa Tapa itna sungah i kihel theih nading pen bang hiam cih leh, Tapa i neih pianzia ei hong piakna hang hi. Tua kipumkhatna i a zia, a lim le mel pen bang hiam cih leh itna hi. Tua ahih manin i tawpna ah tua kipumkhatna pen leitung pan, a nuai lam pan hong pai kipumkhatna nam hi lo a, Pa le Tapa i a neih kipumkhatna, a tung lam pan hong pai kipumkhatna a nei ding i hihna lungngai kawmin ah i nuntakna maban khempeuh ah Topa'n pawlpi khat ah kipumkhatin maipanna ah itna bulphuh in mapang ni ci a kizawn nuam hi hang. Topa'n thupha hong piasak ta hen. Jesu Topa Pasian, Pa, Tapa le Kha Siangtho kikhen thei loin Pa Pasian pumkhat na hihna Topa a thak a thakin ah Topa nangma nungzui mite tungah hilhin Pa Pasian pulakin kote in ah zong Topa tuni tan ciang Pa Pasian ko thu um mite sungah kipumkhatna, nangma thu sungah Topa khau bangin kihualkhop nopnate nei-in Pa Pasian thusinnate khit ciangin Topa Pasian tuni biakpiaknate sungah Topa ko teng lungsim gawmkhawmin Pa Pasian unau khat sanggam khat bangin Topa ka tutkhop uh ciangin nangma mai-ah bangzah ta in ah etlawm hiam ci-in Topa na kammal ka theih uh mah bangin Pa Pasian ko teng na mai-ah kong tut laitakun, na mai kong zuat laitakun Topa ka kilawm lohnate uh Topa nangman hong lakkhiatsak in nan Topa a kilawm pen lungsim ngaihsutna, Pa Pasian ka kha uh, ka pumpi uh, ka lungsimte uh nangma tungah a bitin hong pia zo biakpiakna a nei Topa TBCY pawlpi mite hong suaksak ta in. Topa Pasian kote sungah hong kihel zo lo Topa, zato innpi sungah Topa Pi Ni Ngaih Lian Topa zato ka en a om laitakin Topa Pasian nangmah ompihna kilangsakin cidamin tawldamin inn le lo Topa a zotzawh nang ahi zongin Pa Pasian kote in ah Topa hih mun panin ah phawkin ah thupha ka pai uh hi. Maw Topa Pasian TCC sangnaupangte sungah zong Topa dam lo om hi. Pawlpi sungah zong Topa a veng a vengah Topa cina om tek hi ung. A gim a tawl om hi ung Topa. Khangham ka pi ka pute uh Topa hong tung zo lo Topa a tamzaw hi in. Pa Pasian hih munah Topa hong tung zote ahi zongin, hong tung zo lote ahi zongin Topa omna mun san tekah amaute lungsim kha pumpi mah tawh biakpiakna a nei zo Topa ka pi ka pute uh hong suaksak ta in. Dam lo ka sanggamte uh zong Topa omna mun san tekah Topa nangmah tawh naitakin nungta a, Pa Pasian hih a dam lo a zawngkhalte, a dinpih a kem a khoi, a nu a pa sanggam Topa kuamah sempoh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Maw vanglian Topa Pasian na mai-ah kong kun laitakun Pa Pasian kote in deihsakna itna tawh Topa hong thum hong tau in. Pa Pasian kote banga Topa hih tengah pai zo lo a, Pa Pasian biakpiakna nei zo lote Topa kote veina, Pa Pasian ni khat ni ciangin Topa kilangsakin biakinn sung hong tung zo a, teci pangin nangma hoihna thuphate simin Topa nangma min hong thangsak Topa cinna, a zawngkhalte Topa damna tawh nangma min hong thangsakte suaksak ta in. Maw Topa Pasian, hih pawlpi Topa a thahat nang bekin Topa kote a nungta hi loin, kote tawh kisai Topa ka mun ka ngam tek vuah, Pa Pasian kumpi nasemte in Topa amau tawh kisai a zum tek vuah Topa, a mun a mual tek vuah Topa gualzawhna hong piaksakin, minlian zalian a deihte tungah zong Topa minliatna zanehnate zong Topa hong behlapsak ta in. Pa Pasian, amau le amau, ko le ko Topa na semin sum zong pai zongin leitung nuntak nang Topa a zong mimal khat kim tungah zong Kha Siangtho Topa Pasian in thupha thahatna hong pia in. Pa Pasian gimpi tawlpi in, Pa Pasian ka zon ka vaihna sung vuah, Pa Pasian nangman hong tonpih hong ompih a, leitung haksatna kim le pamah na man khannate hangin Pa Pasian kote a lungkham a mangbangte hi lo zaw in hihte tungah gualzawhna a la zo tawntung thu um mite hong suaksak ta in. Pa Pasian sangkah pilna sinte hi zongin, Pa Pasian Topa company ah nasemte hi zongin, khualzin ngamvak Topa tuni biakinn sung hong pai, Pa Pasian aw, zato kilaking, Pa Pasian siahuan siamahte tawh kilakingte hi zongin, Pa Pasian ngamdang khualzin nuamte hi zongin, Pa Pasian vai tawh tuam, kote ngelna tawh tuam tawh a om hi ung. Ka gelna, ka ngaihsutnate uh mihing gelna sangin a hoihzaw hong tangtutpih tawntunging Topa, kote nuntakna vaite sempoh Topa na khut siangtho sungah a sakin kong ap uh hi. A vanglian Topa Pasian, pawlpi sungah nong piaksa thuphate khat khit khat nong behlap a, Pa Pasian TCC Lai Siangtho sanging in Pa Pasian munte zong Topa nong neisak. Pa Pasian hih mun le mualte zangin Pa Pasian nangma thusinna, nangma nasepna lianpi mailamah Topa ka neih zawh nangun a leitang bek hi loin Topa hih leitang tung paninah na a sem zo lai ingin TBC huai le TCC khut kilenin Topa ma ka pan nangun Pa Pasian thasakte zong Topa nangman hong nguansuk lai ta in. Maw vanglian Topa Pasian department tawtuam huai DWD ahi zongin, Pa Pasian MD ahi zongin, Pa Pasian communication lam hitaleh Topa praise and worship, music committee cih bangin, CED cih bangin Topa ma pang cingteng hi ung. Pa Pasian Topa hihte in Pa Pasian kote tavuan neihna tungah Topa citakin na semin, pawlpi khangsakin, thahatsakin, pawlpi thanemna munah Topa khat le khat kituh a ma a lan nuam Topa aw kipawlna department le committee-te hong suaksak ta in. A sawt loin Topa mai nipi ciangin CED-te makaih in, naupangte Topa makaih in biakpiaknate zong nei lai ing hi ung. Naupangte kinginna a kisawinate uh tu laitak mahmah inah zong amau khan tekah Pa Pasian nangma phawkna Topa aw CED Sunday ingin Topa a kingin laitakun nangma Kha Siangtho mah in na ompih in, a hilh siamahte siate Topa nangman hong zatsak in. Naupangte a ni a hunte uh kipia zo in a lungsim a ngaihsutna, a pilna, a siamna, a hatnate uh tawh Topa biakinnpi mai-ah, mipite mai-ah a din uh ciangin amau zong lawpin Topa a lawpna tungtawn mah in Topa nangma ompihnate zong hong kilangsak ta in. Pa Pasian Topa hih biakpiakna sungah a kihel mimal khat kim ka neih ka lamte uh ahi zongin, Pa Pasian tuivot tawh ahi zongin, paak tawh ahi zongin, nekseih dawnseih pan kipan bulletin tawh Topa a kihelte, Pa Pasian biakpiakna sungah Topa nangma zat, Pa Pasian muk le kam nong zatsak ing. Pa Pasian siapipa i Topa hun zat nangte pan kipan Pa Pasian biakpiakna makaihnate sempuah Topa nangma Kha Siangtho in hun khat khit hun khat hong ompih in, hong zawhpih in. Pa Pasian hih biakpiakna khit cianginah Topa a kizom lai ing. Biakpiakna tawtuamte hi zongin, nasepna tawtuamte hi zongin, Pa Pasian kote tawh omkhawm sei lo pastor-te nih Topa Siamah Mang le Siamah Lunte pan kipan a tunna mun le mualte ah Topa amaute zong hun ngah ung hi. Pa Pasian nangma min tawh hun kipiang ahih manin a hun zatna tek vuah Topa lawhcinnate hong piaksak a, a muk a kamte hong zatsak in, minam le Topa pawlpi a minthangsak Topa na tate hong suaksak ta in. Pa Pasian a sawt loin Topa October ni 1 pan ni 5 ciang dong Topa mi 150 hih biakinn ah zin hong tung ung hi. Pa Pasian, aircon sung hi lo ahih manin a kisap uh Topa khualum tak ciangin a zat ung. Pa Pasian pangka maizap pan kipan Pa Pasian khualumna Topa aw, khualumna ngam ahih manin Pa Pasian amaute i kidal nang Topa aw, thopuante hi zongin a nek a dawn ung, a vanzat ung, coffee mix pan kipan vante sempoh Topa TBCO in inntek Topa, inntek dinmun la zo takpi a, Pa Pasian zin le lengte i Topa kisapnate a mu, a sei le Topa a sik zo pawlpi mite hong suaksak ta in. Pa Pasian, Pasian nasem cingteng MBC ah Topa Minister Conference Topa a neih sungun Pa Pasian hih ni sum ni li sung bang Pa Pasian tentan a bawlna sung uah, Pa Pasian a kithuahkhopna sung uah nangma hoihna thumanpha tampi a taw a ngah zo ingin, Pa Pasian hong pai ing, sia siamahte i nuntaknate na khut sungah kong ap uh hi. Maw vanglian Topa Pasian, pawlpi masuan tampite Topa hong kithuahpih in. Tentan bawl ing om hi. Pa Pasian nangman hong kithuahpih in, hong makaihpih in. Maw Topa Pasian, kote kicin lohna nang hong ding tawntung na hih manin, kote siam lohnate mah hong zang a, kote kicin lohnate mah thupha pia-in nangma minthanna tawh Pa Pasian ka nasepnate uh hong tangtungsak, hong gualzosak tawntung, nangma hehpihna thuphate kicing hi ci-in nangma khut siangtho sungah ki-apin Jesu Khrih minin hih thu teng kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah, vanglian kong biak Topa Pasian, lungdam ung. Tuni-in hun nuam pha musakin hun kilawmte nong hahsak manin Topa, kal khat sung tawntung ka nuntaknate nong kepsak manin nong hehpihna kong phat uh hi. Lungdam ung ei maw Topa Pasian, lungdam ung. Tuni-in Topa Pasian, Dalika kahlei a dingin Topa, khumpite kong kaihkhopnate uh ah Topa Pasian, nangmah in Topa, piaknopna lungsim, phatna lungsim tawh Topa Pasian, Topa, ka neih ka lamte khempeuh it hrih loin Topa, hih Dalika mah Topa Pasian, nangman manlang theithei in Topa, a pia zo dingin thupha hong piaksak ta in. Mimal khat tia tungah piaknopna, phalna, deihsakna lungsim tawh Topa Pasian, na khut siangtho sungah apin thu ngen ung. Topa Jesu ka Pasian uh. Amen. Itna lianpen cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing. lawm hoih pen Jesu cih thulu nuai-ah Kawlpi Camp siapa tungtawn a i zak ding Pasian kammal Lai Siangtho teelnate simna i sak ni. Masa in ah Isaiah a lian 46 a neu 4-na. Isaiah a lian 46 a neu 4-na. Na teek dongun kei pen amah ka hi a, na sam uh a kan hun dongin note kong kem ding hi. Ka hong bawl khin a, ka hong don ding hi. Keimah in hong tawi-in ka hong honkhia ding hi. Nihna ah Rom a lian 10 a neu 11 panin ah 13 ciang. Lai Siangtho in amah a um mi peuhmah tavai lo ding hi ci hi. Bang hang hiam cih leh Jew mi le Gentile mi a kideidanna om lo ahih manin Topa pen mi khempeuh Topa hi kim a, ama kiangah a ngen khempeuh tungah thupha tampi tak a pia hi. Lai Siangtho in zong Topa tungah huhna a ngen khempeuhte in hotkhiatna ngah ding uh hi, ci hi. I simkhiat Lai Siangtho kammalte ei mimal tan ciatin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Mawhna sungah si ding ka hi. Pasian min phatna la ngai ni. I leitung nuntakna sungah khat veivei haksatna kituak kha zel a, haksatna i thuakna hangin i lung kithei zel hi. Tua bang hun laitakin Pasian hoihna le Pasian hong itna ei a dingin a kiam tuan hi lo a, Pasian a hoihna le a itna a thukzaw in i nuntakna pan a kilang khiasak nuam hi cih thu masa in ah ka pulak nuam hi. Tu laitak i leitung in a na buaipih mahmah khat pen lungkiatna hi. Tua lungkiatna tawh kizomin mihing nuntakna pahmai kisa nawn lo hi. Nuntakna man nei, sa nawn loin a hun cing lo pipi in ah mi tampi tak amau le amau sihna kituaksak uh hi. 2016 kum in ah leitung ah gam khangto penpen khat a i gen i mipihte tampi tak an tunna America gam ah lungkiatna hangin, depression hangin ah amah le amah a kisihbawl, suicide, mi 45,000 om hi kici zen hi. Tua pen kumpite in a tel te a vuan in ah a tangko khiat kum khat ah 45,000 hi. Japan gam ah a khangto mahmah Japan gam ah 2016 kum in ah 33,000 om hi ci hi. 2017 kum in Japan kumpi in ah tua banga khangnote nuntakna a zong mipil misiam mihau tampi takte lungkiatna vaineu khat in a nuntakna a beisak pen pammaihsa lua, phal lo lua nakpi takin ah lungkiatna hangin sihna dal nadingin ah pilna pia in ah 2017 ciangin ah 27,000 bang a nuntakna amau le amau i beisak hi ci hi. Japan a tung ngeite in ah meileng tawh khual i zin ciangin, meileng tawh i vak ciangin ah a hun man mahmah pai meilengte pen a khaktan ziauziau a om ciangin meileng minute 2 zekai ding hi, minute 3 zekai ding hi. Bang hang hiam cih leh meileng lampi ah mi khat tuak hi cih hong kitangko den hi. Mi khangto gam, mi nuamsang gam hi napi in ah tua bangin mihing nuntakna pahmai kisa zo nawn lo hi. I Kawlgam in kum khat in bangzah i nei ding hiam? Kei laisim zo lo ka hih leh kei thanemna hi in cin, kum khat in tua zah tua zah cih lian a kitangkona ka theih loh hangin 2018 tu kim nai-ah jane tuamtuamte i sim ciangin i muh tampi tak om hi. Ka mulkim mahmah khat bang hiam cih leh nupa kop khat suan le khak tanu tapa li tawi in ah naupang no sangkah thei cil ding naupang melmawl cih li i a mailam nuntak nang, pilna sin nang, amau innkuan nuntak nang haksa sa lua ahih manin ah a tate teng li koih tiltel in ah a nu le pa khau tawh kikhai mawk uh hi. Tan 10 awng sia in hong thuat ciangin numeino khat a nu le pa'n zong lamen deihsak, limtaka tuition khawng kahsak, amah zong kilamen, ahi hang tan 10 kia, amah zong maizum lua, a nu le pa zong dah lua ciang a pa'n tai kha. Hih zah taktak sum le pai pia sang kahsak a, hih zah taktak ko nang tungah lametna nei a, a bangci lawmlawm na hiam ci-in deihsakna tawh a pa'n a taite. A tanu maizum lua, a tanu a dahna kigawm thuah ahih manin ah inn tung nawn loin khau tawh ama nuntakna beisak zen hi. Tan 10 awng sia in thuat ciangin bata thum gong thu thuat a, ahi hang bata khat tawh a kia khat na na hi mawk hi. Tuni-in ah bang hangin hih bangin i leitung nuntakna mulkimhuai takin ah bei a zel i hi hiam? Bang hang hi ding hiam ci-in ka ngaihsutsut ciangin ah i nuntakna haksatna, i pumpi damlohna, tagah kisa in, pangpa kisa in, kei hong dinpih ding om nawn kei ei ci-in lungsim zawngkhalin i omna, kei hong kin kuamah om nawn kei, ka nuntak hangkhiatna nei nawn kei, ka mailam a dingin bangmah lamet om nawn kei ei, ka mailam mial ta hi. A mailam in lungmuanna, khamuanna, lungkimna khat mahmah zong mu nawn lo ahih manin lah loneliness a thi cian bawa kei, kei kia ka mailam bing lua ta ei ci-in amau nuntakna lampi tuamtuam zangin a na bei uh na hi zen hi. I Lai Siangtho sungah Pasian mizat mahmah kamsang Elijah nangawn Pasian a sang penpen gualzawhna pia, a sang penpen gualzawhna a ngah laitakin ah Jezebel in ah nang zong hong kithat ding hi ci-in lungkiatna, sih nading thu ama tung a puak ciangin Pasian a sang penpen gualzawhna a piak lam mangngilh kha in, kha lai kei, kei bekbek hi zen veng e, kei ci-in ah a gualzawhna khempeuh mangngilh khinin guallelhna lungsim, lungkiatna lungsim in ama nuntakna mun hong lak ciangin bang ci zen hiam cih leh, Topa, ka nuntakna hong la ta in, ka nuntakna hong la in ci-in Pasian kiangah thu ngen zen hi. Man nei nawn keng, ka mailam um nawn kei, ka mailam bei ta ci-in amah kimu ahih manin ah a sih ding, Pasian a lak dingin Pasian a thu ngen hi. Jonah, Pasian in ama ngaihsutna i a bat zawh loh zah dong dingin lawhcinna a piak laitakin ah Pasian kiangah ka nuntak sangin kei si leng hoihzaw hi, ka nuntak sang si leng hoihzaw hi ci-in ama nuntakna man nei a sak nawn het lohna tangko khia mawk hi. Kong it nu le pa, u le naute, na nuntakna man nei na sa hiam? Man nei nawn lo na sa kha hiam? Pasian in Elijah nuntakna man nei sa hi. Pasian Jonah nuntakna man nei sa hi. Si nuam ing, ka nuntakna in khiatna nei nawn keng ci-in thu a ngenna Pasian in dawng loin Elijah a nek dingin vantung mite sawlin tui le moh pia lai zen hi. Pasian Elijah sawlin ah Israel mite kumpi ding sathau nilhsak a, ama nungah Pasian mi a ding kamsang Elisha sathau nilhsak lai hi. I siapa Sia Suan in ah i minam sungah Pasian nasem ni a kia velvel i sanggam numeite khat tua bangin tuahsiatna hong tuah ciangin vantung gam a tun kal i ngaklah mahmah ahih manin mi thupi hi cin hun zang hi. Vantung gam i tun ding i ngaklah mahmah sangin i lei nuntakna sungah na i sep lai ding Topan deih zaw hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka mailam khiatna om nawn kei, ka mailam mial khin, ka nuntak hang bangmah ken man nei nawn keng ei ci-in i nuntakna ei le ei i kibeisak lawh sangin nuntak i zat lai ding lawp a Pasian adingin bang sem thei lai ding ka hiam cih i nuntak zia pen Topa hong deih nuntakna hi. Tua ahih manin ah hih bang lungkiatna hangin a piang thei sihna tawh a kizom i tun loh nadingin bangci kidal ding hiam? I lungkiatna bangci dal ding hiam? Tulaitak leitungah i kim i pamah a kuamah khempeuh pen haksatna a nei lo kuamah om lo hi. I haksatna a kibang lo bek hi a, haksatna a kipua lo kuamah om lo hi. Nang thupha na san laitak, na nunglam laitakin hih lamah haksa a sa mahmah mi khat om veve hi. Nang hamsia na kisak laitakin ah hih lai-ah lungdamna ko a Pasian thupha a sang om veve hi. Leitung tu laitakin ah mun khatkhat ah guah nakpi takin zu-in tui khang a, mi tampi in gentheihna a thuak laitakin mun khatkhat ah ni sat cihtakin sa-in ah gamkang ziazia hi. I tuak kibang lo hi. I puak kibang lo hi. Nang ngah thupha, nang san thupha mi khempeuh in ngah khin, sang khin lo hi. Na haksatna zia mah zong mite in ngah khin lo ahih hangin mite nuntakna sungah zong haksatna om veve hi cih i phawk theih ding thupi hi. Tua in i nuntakna tha hong guanin hong kidalsak hi. Tua ahih manin ah ei kia tang um loin i kim i pam mite tawh kithuah khawm a, kiholim a, thu kikupkhopna thupi hi. Khangnote, tua bang i cih ciangin a pualam ah kithuah in thu na kikumkum na vakvak un cihna hi loin, no kia na um uh sangin na lawm na gualte tawh kithuah in biakinn pai khawm, la sin khawm, niangthu sai tu khawm, na mailam ding un na kikupkhopna uh pen, na kikupkhop theihna uh in na nuntakna tampi tak hong honsak hi. Na lungkiat theihna uh tampi tak hong dalsak hi. Nupi papite, inn sung bekbek ah kikalh cipin, kikhum cipin i umna panin ah pusuak khia in, i lawm i gualte tawh thu kikum khawmin, i lawm i gualte tawh i natna, i natna gen khawmin, i lungkhamna, i lungkhamna gen khawm leng ei sang a thuak zaw mi a om lam kiphawk ding hi. Tua in lungkiatna hong dalsak ding hi. Tha hong pia nuam ing. Nipi ni peuhmah a hih theih tawpin ngaihsunin, mipi tawh kikhawl khawmin, Pasian min phat khawm a, Pasian thu sungah tha i lakna in lungkiatna hong dalsak hi. Kangtang mahmah hi. Hiah i pute, i pite, hiah Pi Niangte, Pu Dal Khupte, Nu Cingte, Pa Zamte, khang hamtang hi, ko tha zong tawh biakinn tung zo nawn kong hi ci het lo hi. Inn sungah um cip le a lungzing ding hi. Ahi hang nipi simin biakinn hong pai-in, mipi tawh Pasian min phat kawm a kiho in nuamsa i um pen lungngulh ngiat ahih manun, biakinn hong pai tantan na uh in amau lungsim vaksak ahi. A lungkiatna uh dalsak ahi. A leitung nuntakna man nei ahi lam phawksak den, nosuahsak den ahi. Tua in lungkiatna hong dalsak hi. Nipi ni kikhop cih khawng, lasin cih khawng, kikholhkhop cih khawng thupi mahmah hi cih tuni-in ah Pasian thu sungah i phawk dingin hong hawm nuam hi. Haksa na sakte, lauhuai na sakte, David in Goliath a muh bangin na muh theih ding tha kong pia nuam hi. David in Goliath a muh ciangin naupang no khat in a mu hi lo hi. Ahi hangin amah pen Pasian mipa hi a, Goliath pen Pasian mipa hi lo hi cih mu ahih manin David lau lo hi. Na haksatna, na buainate, nang a nawk ding, a phu ding pa, Pasian mipa na hih lam na kiphawk leh David in Goliath a muh bangin Topa'n nang musak ding hi. A telsiam ni, Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah na upna munmun, na nuntakna hihna bangbang man nei-in Pasian in thupi sa hi cih na phawk leh na lungkiatnate tungah gualzawhna kah lei na kah ding. I mailam bangci nawt ding hiam? A kilungkia thei leitung mite, a kithanem thei leitung mite, haksatna hangin, natna satna hangin, pangpa kisa-in hong kin ding om nawn lo, tangah kisa-in i upna panin bangci thalak ding hiam? Bangci mainawt ding hiam? Lai Siangtho siampa khat in ah lungkiatna khempeuh i zawh nading a hoih penpen an pen Pasian kammal hi, Lai Siangtho hi ci. Lai Siangtho a simsim mite ngaihsutna a memory pen kisia lo ding hi ci. Na ngaihsutna a kisiat kei limlim nak leh na lungsim ah lungkiatna in mun la zo lo ding. Pasian kammal simsim a, tuate i ngaihsutnate siansuah, siansuah, siansuah i upna pen lungkiatna panin ah mainawt nang a hoih pen hi na ci hi. I Lai Siangtho sungah Esther a thei lom lo hi hang, tangah ahi, sal khat ahi, nu le pa nei lo ahi hangin Pasian in tangahte Pasian ci ahih manin ah ama nuntakna mawk koih loin lungkia leh a lungkiatna tawh a beimang ding kim lai. Lungkia lo ahih manin ah kumpinu in Pasian lamto ahi. A minam buppi suahtak nadingin Pasian in Esther kumpinu zang ahi. Tangah na kisa hiam? Pangpa na kisa hiam? Na lung a kikha hiam? Tangah numeinu khat, numeinu khat kumpi a suaksak Pasian, a minam bup suahtak nadingin ah na a semsak Pasian, nangma Pasian hi lo a hiam? American-te kumpi Bill Clinton pen a nu gil sungah kha 3 a phak lai-in ah a pa si hi ci. A pa si-in a nu gil sung amah kha 3 bek pha pan a, ahi zongin tangah dinmun pan a khang naupang naungek khat ahi hangin ah American-te kumpi thutphah tungah tuto zo veve hi. Tangah ing, pangpa ing, nu nei nawn keng, pa nei nawn keng ci-in na mailam ding mial na sak kha hiam? Pasian in tua bangin na sem thei ahi. Samaria gam kial tungin a nek a dawn in nangawn om nawn loin, a tate sa nangawn, a tate nangawn go in, a sa nangawn ne-in a om laitakin Samaria kulh kongpi ah miphak lite om uh ahi. I nek ding lam nawn kei, ei lam miphak hi hang. I sep theih ding lam nawn kei, midang a la kihel thei khang. Bangci ding i hiam ci-in kial hanga a si ding, a lungkiat huai mahmah dinmun hi napi-in lungkia loin ei va pai ni. Syria galkapte phual va pai ni ci-in va pai uh hi. Pasian in leitung mitmuh a lamet bei phak mi tomkhawm thei lo, bangmah kisim lo, gilkial a si ding kim lai mah Pasian in pahmaisa ahih manin ah, amaute dingin ah galkapte phualpi amau luahna suaksak a, galkapte anguai neihsa khempeuh amau neihsa suaksak a, amau teng gilvah takin a koih bek tham loin miphak lite hangin ah Samaria minam in suahtakna ngahsak hi. Nuntakna haksa na sakna hangin ah, vanman khang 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 na sakna hangin ah, na lungkia in na mai bing lua na sa kha hiam? Na mai mial lua na sa kha hiam? Miphakte a vak Pasian, miphakte hangin ah a minamte a vak Pasian, nang hong vak Pasian ahi. Na nek na dawn ding, na silh na ten ding tavuan hong laksak Pasian ahi hi. I Pasian in maw nang a lungkia dingin hong deih vet lo, a kha kunkun dingin hong deih vet lo hi. Na mailam mialsa zungzung a pangpa a kisasa dingin Topa'n nang hong deih lo ahi. I Lai Siangtho simna, Hosea a lian 46 a neu 4na sungah, nang hong bawl khin ka hih manin nang kong don ding hi, ci hi. Bawl in hong bawl khin, hong piangsak khin tavet ka hih manin tavuan nang kong la ding hi. Nang kong nusia kei ding hi. Kong taisan kei ding hi. Na samkang in ah teek ta mah lecin zong nang kong don ding hi, a ci Pasian, eima Pasian hi. Topa minthang ta hen. Topa pen mi khempeuh i Topa hi. Bangci nang kong tawi ding a, haksatna na tuah ciangin zong nang kong hon he ding hi. Haksatna na tuak kei ding hi ci lo hi. Haksatna na tuah ciangin zong nang kong hon he ding hi ci-in, ei lam pan i thum hi loin ama lam pan hong hopihna hi. Topa, haksatna ka tuah ciang hong honkhia in aw ci-a ei thumna loin, ka ta, hong piangsak khin vet, hong bawl khin vet ka hih ciangin nang hong don ding hi. Teek in na sam a kang zongin nang hong don ding hi. Haksatna na tuah ciangin zong ken maw nang hong honkhia ding hi ing, lungkia ken hong ci ahi. Rom a lian 10, siapang simsakna, 11, 13na sungah, Topa a um mite kuamah tavai lo ding hi ci hi. Tavai lo ding hi ci hi. Amah khan Pasian na up leh Pasian in nang hong tavaisak lo ding ahihna amah le amah nangma tungah hong kipulak ahi hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Hong tavaisak lo ding Topa hi a, tua Topa tungah huhna a ngen khempeuh tua Topa'n honkhia ding hi ci. Tuni-in ah tangah a kisa, mailam mial a sate ei tawh i Topa omkhawm ahi. Nuntakna haksa sa, vanman khangkhang in ah, zingsang ciang, zing ciang thai ciang i nek ding a lungkham mite, i Topa'n nang sang na mailam ding hong kinsak zaw hi. Tunung deuh in ah, nungkal sung in ah, Irrawaddy leitung panin ah nungak khat Irrawaddy gun sung tuaksuk hi cih mu ding hi hang. Nungak tangvalte, tu laitakin ah i kingaihpih mahmah tangvalte in ah zi ding a ngaihsut nungak khat in midang khat na tenpih leh lungkiat lawhin a sih lawh tampi ki-om hi. Nungak khat in a it mahmah tangval khat in titsa phauh in zi dang khat nei leh a lungkiat lawh tampi tak om hi. Tua tawh na lungkiat ding Topa'n deih lo ahi. Nang a dingin a dang khat nei hi cih kong phawksak nuam hi. Vasti a om nawn loh ciangin Pasian in Esther na na koih khin zo ahi. Piantuang a om nawn kei leh zong tualmuang nam lai ding hi. Haupi a om nawn kei leh zong lunno nam lai ding hi. Tangvalte, nungakte, khat veivei tua nangawn in hong lungkiasakin, i nuntakna nangawn hong man nei nawn losakin, ei le ei i nuntakna nangawn a bei lawh tampi ki-om hi. Pasian in phal lo hi. Pai lai-in a na a sem dingin Topa'n nang hong deih lai hi cih hong phawksak nuam hi. I Tedim labupi 307, ei pau i labu a luite sung i mawhna le i dahna teng ci-in, lawm hoih pen Jesu. Hih laphuakpa in ah, Joseph Scriven in ah, ama nuntakna sungah pilna zong nei hi, thupha zong sang hi, nuamsa hi. A nuam mahmah tapidaw innkuan phut nuam ahih manin a zi ding hong gel in ah, zi nei dingin hong kithawi hi. A ettehhuai tapidaw innkuan phut dingin lunglawp takin hong gel, a mopawi a bawl ma deuh in ah a zi tuikian, a lawmnu tuikian hong si hi. Tuikian hong si, tui sung pan a lawmnu a kilak to, ama mit in mu hi. Nasa lua, khasia lua, khakham vei in ah a lungsim tawldam nadingin ah Canada hong pai hi. A lungsim sungah Pasian thu lungngai in ah, Pasian thu phawkin, Pasian thu tawh tha la-in, a diakin mualtung thuhilhna nuntakpih a, mi cimawh, mi gentheite nakpi takin dinpih, huh-in, enin a om laitakin a nu gim mahmah hi cih thu hong za hi. Tua laitakin ah aman bang phawk hiam cih leh, ka nuntakna sungah ka it mahmah, ka zi dingin ka teel ka lawmnu in hong nusia. Tun ka nu gim mahmah. Aw, kei Pasian lo kuang hong hehnem zo ding om nawn kei. Aw, kei Pasian lo buang tha hong pia ding om nawn kei. Ka thuakna khempeuh hong thuakpih ding Pasian lo om nawn kei. Ka puak khempeuh hong puakpih ding Pasian lo om nawn kei. Aw, ken lawm hoih Jesu nei lai ing ei. Ka haksatna teng puakpih ding lawm hoih Jesu nei lai ing ei. Ka van puak teng puakpih ding lawm hoih Jesu nei lai ing ei cih hong phawk a, hih la hong phuak hi ahi. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, i puak vante hong puakpih nuam lawm hoih khat nei lai hi hang. I van gikte hong puakpih nuam lawm hoih khat nei lai hi hang. Nang puapua ding na hi hang. Pasian nasem i siate khat i a nu kham panin hong si a, Kawlte lakah Pasian nasem ahih manin ah khamtung panin ah a u a naute in hong delhsukin, siapa in a pawlpi mite, ei pau a thei lo a pawlpi mite va dawnsak buta kitun tuam hi. Inn lam panin ah thu kivaikhia a, Kawlte peuhmah na van hong dawn nung hong cih leh pia kei un, hong khem ding hi cih kivaikhia uh hi. Ahi hang siapa in a sanggamte, a nu a gal in hong paisukte a dawn dingin a pawlpi mite, minam dangte va dawnsak hi. A kimuh uh ciangin ah siapa pawlpi mite in ah, kong dawn ding pai hi ung, na van uh hong pia un, na van uh hong puaksak nung ci-in thumthum a, ahi zongin singal a hong pai nupi papite in a dawnte a van puasak nuam lo hi. Khua-ul vei le tak a luangin ah that sagihna inn tungah amau man a van puato in ah kha khat vei liangin a tungtung to hi. A dawn nuam um hi, a dawn ding um hi, ahi hang amau phal lo hi. Nang zong tuni-in ah na nuntakna hong dawn nuam um ahi. Na haksatna hong puakpih nuam ahi, um ahi. Pangpa na kisakna, tagah na kisakna hong huh nuam, na mailam lametna kong hong honsak nuam khat um ahi. Nang na puapua lai diam? I mawhna le i dahna teng a pua ding Jesu i lawm, Pasian phatna la sa khawm in ah tha la khawm ding hi hang. Tutsa in a sa nuamte in hong sa thei, dinlam in a sa nuamte in hong sa thei. Pasian phatna la sa kawm in ah i van gikte hong dawnpih ding lawm hoih i neih lam phawkin tha la in ah thungetna tawh ki-ap ding hi hang. tawh a kiam nuam khempeuh tangthumna in a min sak khawm ni. Topa Pasian, mihing tate ka hih manun khat veivei lamet bei thei hi ung. Khat veivei ka van uh gik lua thei ahi. Khat veivei tangah kisa lua-in hong phawk, om nawn lo sa-in ka lungsim kitamzan thei ahi. Khat veivei ka nat ka satnate uh a dam zo nawn lo ding kisa-in ka lung uh leng thei ahi. Tua bang hun laitakin ah lawm hoih Jesu, nang hong nei ka hih lam uh hong kiphawksak ta in. Ka van uh hong puaksak ding nang na om lam hong phawksak inla, ko puapua loin nangma tungah hong apsiam dingin thupha hong pia ta in. Lunglen khuangaihna, pangpatna, tangahna, mailam ngialsa-in mailam a ding lamet bei a kisa khempeuh zong Topa'n hong lawng inla, na sungah nuntakna thak, lametna thak a umna, kote hong kin, kote hong don, kote hong piangsak in, ka teek uh a ka sam uh a kang zongin hong kem den ding nang na om lam hong phawksak ta in. Lawm hoih nang hangin na sungah om lungnopnate, na sung om daihnate, na sung om gualzawhnate, na sung om nuntakna thakte ko ah hong hisak a, ka mailam nuntakna uh laupipi in ah linglawngin a kalsuan hi loin lungmuanna, khamuanna tawh nang a dingin nungta a, a kalsuan khawm nuntakna ko ah nong hihsak kim ding lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin na khut ah ki-apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Biak Topa Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Tuni siapa tungtawnin ah Pasian in ah mimal kimciat hong hopih in tha hong guan in ah, i ngah ngei nai loh, i theih ngei nai loh lungsim tawng panin ah lungnop sinop khamuan tawldamna hong ngahsak khin cih tuni in ah Pasian lawnna, Pasian hopihna ngah i hih manin tua hong hehpih i Topa Pasian in ah minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Thuzaksakna tawh kipawl in ah October kha ni 6 ni, Sani ni, i pawlpi bup thusinna om ding a, theih loh a phamawh, tel loh a phamawh, thu upna, tapidaw thu up zia ci-in ah basic Christian belief, tua tawh kisai in ah i pawlpi ah thusinna om ding ahih manin ah Reverend Doctor Pau Lian Mang in hong makaih ding a, mimal kim, pawlpi mimal kim i kihel nangin ah hong kizasak hi. Zing kial lap omin sun an om ding a, nitak lamah zong niangtui kivaihawm lai ding hi. A zing ciangin ah October ni 7 ni, Nipi ni tak ciangin ah i pawlpi mimalte a diakdiakin ah mit lam tawh kisai in ah mit limlang a bawl nuamte, mit a en nuamte, i pawlpi ah tua October ni 7 ni biakpiak kikhop man tak ciangin ah mit siavuan teng pai deih manin ah tua zongah mimal kim in ah i kilah nop leh min i piak kholh nang, bang hang hiam cih leh a beisa in ah mi tam ahih manin ah khua bang ong mial ahih manin a masa lam i ut leh Siamah Siandimte, zato lamte tungah, sikhan lamte tungah i min i piak nangin ah ong zasak nuam ing. Tua tak ciangin ah tu kha 29 ni, Sani ni kigin ni in ah Zomi Pastor Talk ci in ah mi li, Reverend Doctor Do Suan Mung in ah Youth and Leadership, tua ciangin ah Doctor Nem Khan Dim, amah pen lecturer, researcher, Info Myanmar College, University of Yangon in ah, amah in ah hih digital khantohna tawh kisai i nuntakna bangci bangin ah hong sukha hiam cih tawh kisai gen ding a, i pawlpi mi Siamah Biak Sung in ah Social Workers as Agents of Change cih thulu tawh gen ding a, tua tak ciangin ah Gin Mang, amah pen Embassy of Sweden, Yangon, Myanmar hi in ah policy tawh kisai advisor hi a, Introduction to Public Policy ci in ah amau teng li in ah September 29 ni in ah Upper Room YMCA ah, a tomin, a oltak din gen leng nidang a Sia Zam Bawite kikhopna nidang ci mawk ni in ah, tun koi a kikhawm hiam tel keng in ah, tua Upper Room ah tua Zomi Pastor Talk, Pastor a cih bel political, economic, social, technology, environment, legal, tua teng a tomlakna hi in ah tua thugenna om ding hi, September 29 ni. Tua ciangin ah den in i thungetna sungah zong siapan hong helsak khin in ah, October i bulletin sungah zong om in ah, October ni 1 panin ah ni 4 dong MBC vaihawmna tawh Pasian nasem sianu siapate i kimuhkhopna conference om ding a, tua tengah i pawlpi in ah sianu siapate mi 150 bang zindo ding ahih manin ah, zindo ding tawh kisai in ah pawlpi lam panin ah vaihawmna pawlkhat hih panin ah hong zasak nuam ing. A diakin ah i zindo nading vai ah an le tui pen hua tengah amau kikhopna, hih pama kum 200 cinna hall ahih manin tua tengah kivaihawm ding a, ei kiangah pen zingkial lap cihte pawl, nitak ciangin ah niangtui cihte pawl kisam in, a diakin ah a thupi penpen ah zanpuan le thopuante kisam ahih manin ah hong kizasak sam mah bangin ah pawlpi home cell i neihnate ah home cell makaite in ah hong vaihawm ding a, tua lo home cell om lohnate ah innkuan mimalte in ah i hanciam ciat ding ci-in ah hong kizasaksa om ahih manin ah i Lai Siangtho sungah zong hanthotna tom khat nei pak leng. Roma a lian 12 a neu 13 ah zin le leng na do na siam un ci a i hih manin ah siam cih tak ciangin ah a siamsa kisuak hi loin hanciam ding ahih manin tua pen i pawlpi in ah thopuante puanzate i hanciam nang. Tukum pen zindo ding om bilbel in ah Pasian hehpihna hi a, zindo i siam theih nang Pasian hong kisinsak ahih manin ah October ni 1 pan ni 4 hi in ah December kha sungah zong zindo ding om to lai ding a, tua bek hi loin ah 2022 ciangin zong TBCBM zindo deih ahih manin ah tua teng kigin kholh tohna in ah tua bang vaihawmna om hi ci hong zasak nuam ing. Tavuan neihna tawh kisai in ah, lupna mun bawl ding hi ngiat ai ve. Lupna bawl ding in ah Upa Sian Cin Mang, Upa Sian Za Dong, Upa Thang Za Khawm, Upa Thang Sian Mang, Pa Zam Cin Thang, Pa Zen Khan Khual, Pa Eng Khan Khual, Pa Kam Khua Khat, numei lam panin ah li, khangno lam panin ah li, men panin ah li kiseh tawm lai ding hi. Tua teng in ah hong tung ding 27, 28, tu kha September kha tua ni nih sung tengin ah i zinte lup nang mun gelkhol ding ahih manin ah tua hong kizasak hi a. Tua ciangin ah i zinte hong om sung October ni 1 pan ni 4 sung, a nisim a tavuan hong laksak ding, hih sung a bel thunei ding ci ngiat in ah vaipuak hong laksak ding pen October ni 1 ni in ah Upa Zam Za Thawn, October ni 2 ni in ah Upa Ngin Zen Kam, October ni 3 ni in ah Upa Kam Khua En, October ni 4 ni in ah Upa Pau Suan Mangte in ah, hihte pen upa lam pan hong hi ding a, a tua nisim mah in zong khangnote, numeite, mente amau munmun tek ah hong kiseh ding uh hi. Tua ciak ciangin ah ni 6, ni 5, October kha ni 5 ni, siate upate upa 12te zindo a kihel teng hong pai in ah zin siate tawh nekkhopna le vaihialna hun tomno kibawl ding hi. Tua pen October ni 5 ni maw? Ni 5 ni ciangin ah i zinte le upa 12te, i pawlpi camp siate, tua teng in ah mahialna a nekkhopna nei ding hi cih tua teng zindona tawh kisai in hong pulak nuam ing. Tu-in ah i neihsa tawh biakpiakna hi ding a, den a i zaksa Pasian hong hopihnate, i lungdam kohna, i lungdam dahna, i lungdam thuhna sumpi neihsate kaihkhopna hun hi ding hi. Vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian mah in note citpiakna hangin nopsakna lianpi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. Sumpi don sungin ah phatna la khangnote tung pan. Halleluiah. Khangnote ciang kusale dan bel i sang keng. Tuni bel a vekpi a ki-ap ni cin bel ngaihsun leng hoih zaw in te mate. Kong sak nop la zong i theih khitsa la mah hi in ah, nang deih bang Topa hi in ah, zani a la sa ding ci in ah, bang la sa ding ci zong thei lo ka hih ciang a, Topa nang deih bangbang hi inteh ci in ah, nang deih bang Topa hi pah in ah, tua zong i khangno hun lai, i nuntak lai a, i piak theih lai a i piak ding mate. Ei i ut dan a zangzang khin in ah, i zak khit ciang Topa nang deih bang cih pen, tua dan pian ei ciang a mate. I nuntak thei lai, i khangno lai a Pasian a ding pen in ci in ah, nang deih bang Topa in ah i vekpi a sakhawm ni ci a, zawn nuam ing. Nang deih bang Topa, Topa namkim hong luanna a nuam hong hi Topa, Topa Pasian aw, nangma nong hehpihna kici hi Topa, tuni zong Topa, hih bangin ah Topa nangma biakpiakna nuamtak nong neisak a Topa lungdam, lungdam kong ko hi. Minthanna vangliatna uzona khempeuh nangma tangtawn in Topa nangma bia ding kong pai laitak un Topa lungdam koh biakpiakna in Topa, mi kumpite hi ta leh Topa, anpalte hi ta leh, antangphamte hi ta leh, sawma khatte hi ta leh hong pai in ah Topa na mainuai ah kong lui hi. Topa kizatna kizekna ah nangma deih danin kizang kizek in nangma minthanna hi ta leh Pa aw, hong piakkhia mimal kim khat ciat zong sepna bawlnate ah Topa mabang daupai in cidam ludam in ah a pia zo semsem le Topa a piakkhiak nuam a sia semsem na tate mimal kim khat hong sawm lai ta in Topa Jesu Khrih na min siangtho suangin hih sumpi piakkhiaknate le piakkhiakna tengteng le ka nuntaknate uh na minthanna in hong zang in ci-in na khut siangtho sung apin hehpihna kong ngen vanglian hon Pa le Pasian aw. I kim i pam le i nuntakna khempeuh ah lametna bei-in, khimpi zingin, huihpi nungin a om laitakin, ama sungah hong phumin, kipna khamuanna hong pia i Topa i sung hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le mailam i kalsuan nadingah i nawk lah hong nawkpih-in, i phut lah hong phutpih-in, i do lah hong dopih ding Kha Siangtho ompihna in hih laitak a dingnote khempeuh tung henla, hong ompih paisuak ta hen. Amen. Niangtui le buhman piakna pen Pa Thang Lian Khai le Nu Cing Muan Niang Tete innkuan ahih manin ah, innkuante om le hehpihna tawh omna pan dinsak le maw. Nek le dawn a ding lungdam kohna nei khawm ni. A pu hong ding thei. Thu ngen ni. Nuam ung Topa Pasian, tuni in ah pawlpi mite Topa Pasian kha thu ah, taksa thu ah thupha nong pia a, mimal mahmah zong Topa Pasian kibehlapin bek tham loin Topa Pasian nangmah in ah tuni in ah Pa Thang Lian Khai le Nu Cing Muan Niang Tete nupa tungtawn in ah Topa Pasian tanu Lia Niang Sian Kim Kim nu nong pia a, kum 1 cin ni Topa kepna le cidamna thupha piakna lungdam kohna in tuni in kikhawm khempeuh buhman le niangtui hong vak uh hi. Topa, a pu, Pu Khual a kipanin ah Topa Pasian a pite a vek un ah Topa in thupha hong pia inla, tuni amaute in lungdamna tawh Topa hih bangin ah hong vaknate uh hangin ah beina supnate ah Topa Pasian nangmah in ah na kamciam mah bangin a zah 30, a zah 60, a zah 100 nung a tahtahin na thupha teng tungsak kik a, Kim nu tung mahmah Topa Pasian nangman cidam ludamna teng piaksakin, nu thakhekin, pa thakhekin, pi le pu lungdamna, nangma maitaina, khanhoih khanpha tawh khangto dingin thupha hong piaksak ta in. Nek le dawnte ka nekkhop ka dawnkhop tak ciangin ah pawlpi mite khat ciat nangma sungah ka kilawmtatna uh a thuk zaw a zai zawngsak inla, sung le lai tawh kilemin cidam thanate sak ta in. Nangma thupha tawh hong vakkhawm ta in. Topa Jesu min tawh hehpihna phatin lungdam takin ka nek ka dawn ni uh Topa Pasian aw. Amen. Leitung mi tengteng aw, phat un tangtawn Pathian.